23 мартта Хакас гимназиязының хойнында ӱгренҷілер аразындағы «Ах ладья» шахматча турнир пасталған. Ол ӱс кӱнге кӧріл парған. Анда араласхан олғаннарның иң улуғлары 14 ле частығлар. Шахматтар арға мӧрейінде ӧменні паалапчалар. Полған анда ла пір хызыҷах паза ӱс оолах. Олар Россия марияның республика синіндегі чардығына читкеннер. Хакасияда шахматтар турнирін иртірерге хабасча спорт, ідӧк ӱгредіг паза наука министерстволары. «Белая ладья» иртірілче пістің Советский Союзтаң сығара пасталған, 69 чылдаң сығара. Пӱӱн пу чыл юбилейный чыл полча, 50 чыл иртірілче пу, ниме, андағ марығ. Аннаңар пістің команда, пістің ол «Белая ладьяға» чӧрчелер, ниме, мағат тутынчалар пістің палалар, пістің, ниме, и командалар мында кӱстіг палалар, ниме, ойнирлар, ойнапчалар. Республика синіндегі марығға килген прай читі ӧме. Олғаннарын тимнеп салғаннар Ағбанның, Хара Тастың, Алтай, Таштып аймахтарының ӱгредіг учреждениелері. Шахматты иң кӱстіг ойнапчалар Ағбандағы школаларның ӱгренҷілері. Арға мӧрейінің ӧӧн чырғаҷызы Сергей Калуга Хакас гимназиязындағы олғаннарнаң айғасча. Тирең пілістіг тренернің ӱгренҷілері пӧзік салтарлар кӧзітчелер. Сергей Николаевичтің чооғынаң, пӧзік чидіглерге читер ӱчӱн кӱстіг тренерлер кирек. Школаларда піс шахматта чуртасха кирчебіс. Кружок хоостыра парча, уроктар парча, андағ шахматный, ол тоғыс алғыда парар, ол хоостыра. Аннаңар кӧп школаларда, ниме, пирчелер пу шахматты ӱзӱрерге. Таштып аалдағы пастағы школа республика марияында пастағызына араласча. Олғаннарны тимнеен Николай Нербышев. Математика ӱгретчізі пасталығ класстарда неделяда пір хати шахматтар урогын апарча. Палалар хынып чӧредірлер. Че пу арға мӧрейде аның олғаннарына оң полбаан. Чиңісчілер пазох ағбандағылар. Хакас гимназиязының олғаннары июнь айда Сочиде иртер шахматтар турнирінің халғанҷы чардығында пілістерінең сыназарлар.